Anita, que nos dice dónde he estado siempre. Esa... Claro, ¿no? El Vaticano, uey! ¡Qué posto! ¡Qué magnificenza! ¡Qué grandiosità! ¡Qué grandezza! ¡E qué acústica! ¡Acústica! ¡Acústica! Efectos especiales tenemos hoy. Siervo vuestro, monseñores. Como ven, he recibido vuestra invitación y he acudido rápidamente. Falseto está a vuestro servicio. Sí. ¡El Papa! ¡El Papa! ¡Sí, es el Papa! ¿No te parece? Mira, mira, mira el Papa. Muchas gracias, Santidad, por todos vuestros favores. Quiero aprovechar la ocasión para sacaros de dudas, ¿sí? En vuestra carta decís que os preocupa la moralidad de mi canto. ¿Por qué? Os aseguro que el canto de falseto es absolutamente natural. Mi ascendencia oriental no debería llevaros a equívocos. Cualquiera puede cantar en falseto. Todos los hombres del mundo cantan en falseto cada día, ¿no? Es muy fácil, muy simple. Incluso un macho ibérico como tú puede producir este sonido. Sí, vamos a intentarlo, es muy fácil. ¡Haz! Sí, querido, haz lo que hago yo. Ponte la cara roja que te miran todos. Ponte la cara roja que... Es normal. Entonces, haz lo que hago yo. Muy, muy fácil. La, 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 la. ¡Qué pobrecito! ¡Qué lástima! Ese es tan, tan macho ibérico que no puede producir el sonido del falsete. Tiene pecho lobo, es por eso. Es el pecho lobo que no me funciona por falsete. Pero mira, no, un mes conmigo cantaría como a Callas. Ahí. Tú hablas así, lo, lo, lo. ¿Estás seguro que no eres un castrado? Porque tienes un talento, tendrías que castrarte. Pues, ¿por qué? Ah, no. No, pero, Santidad. Santidad, este pechazo lobo aquí. No, mira, mira el pecho lobo, mira el pecho lobo. Cállate, pecho lobo, que está hablando con el Papa. Este pecho lobo aquí. Es la prueba viviente de lo que he dicho. Soy natural y instintivo, y siempre lo he sido. Incluso en las selvas de la era prehistórica, cuando el hombre rugía orgulloso su virilidad ante las fieras, si lo linchabas, lo chillaba, ¡bum! ¡Au! ¡El falseto! Natural e instintivo. Los sonidos de la risa, del miedo y del amor siempre me han pertenecido. Falseto. Santidad. Así pues, soy el más apto para impulsar vuestro credo. He cantado música sacra desde que nací. Recuerdo cuando era niño, hace muchos siglos, que cantaba. Así va. Perdonad, lo que se lleva aquí es el gregoriano, lo sé. Ahora veo que debo servir a un dios muy exigente que vive en un paraíso lejano. Pero no os preocupéis, cantaré su música de manera tan dulce que me envidiarán hasta los mismos arcángeles. Os doy mi palabra. ¿Puedo empezar, Santidad? Es el mejor papa de toda mi vida.